Naaggaartut amerlanerussuteqarput. Tuluit Nunaanni Storbritannia taamaasilluni ukiut 43 EU-mi ilaasortaareerluni ilaasortaajunnaartussanngorpoq. The total number of votes cast in favour of Leave. Ilaasortaajunnaarnissamut taasisimasut katillugit 17 410 742-upput. Sammisamut tunngatillugu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq studiami pulaartoraarput. Sapaatip akunnerani matumani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli Pituffik pillugu Amerikap eqqartuussiviani aalajangiisimanermik aallarniuteqassaagut. Pituffimmi Exelis Services A/S-ip 2014-imi kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigineqarnera atuutsiinnarneqassaaq. Amerikami eqqartuussivimmi sisamanngormat ualikkut taama aalajangiisoqarpoq. Uani eqqartuussivimmi Exelis Servicesip Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigineqarnera atuutsiinnarneqassasoq eqqartuussisut pingasuusut aalajangiuppaat. Thule Air Force Base in Greenland. Eqqartuussummi suliariumannittussaarsiuussinermi Exelis Servicesip piumasaqaataasunut naammassinnissimanerat aalajangiinermut tunngavigineqarpoq. Exelis Servicesimut isumaqatigiissut 2,4 milliard koruuninik naleqarpoq. Ukiunilu arfineq-marlunni kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaalluni. Eqqartuussinermi ajorsartut ilagaat Namminersorlutik Oqartussanik piginneqataaffigineqartoq Greenland Contractors. Greenland Contractorsimiillu eqqartuussut atuareerunikku USA-mi eqqartuussiviit qullersaannut suliaq ingerlateqqinneqassanersoq aalajangiiffigissallugu ilisimatitsivoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tamassa. Amerikami eqqartuussivik malissagaanni Exelis Services A/S Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqaannartussanngorpoq. Qanoq iliorniarpisi? Taannartaa siullermik qulakkeeqqaartariaqarparput naalakkersuisuniit eqqartuussinerup imarisai suli pisortatigoortumik tigunikuunnginnatsigit, taamaattumik tusagassiuutitigut tusillatsiakkat aallaavigalugit oqaaseqarnissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Unami tusillatsiakkatut taasat ilumoorpat qanoq iliussavisi? Tassami soorunami nalilersorumaarparput aamma suliaq tassunga uninnavianngilaq, naluneqanngitsutut suliffeqarfiit maalaaruteqarsimasut eqqartuussivitsigut pingasuupput aamma qularnanngitsumik taakku maalaaruteqarnissaannut periarfissinneqartussaassammata suliaq tassunga unittussatut takorlooruminaatsorujussuuvoq, kisianni inatsisitigut tunngasortai suliap taanna eqqartuussivitsigut ingerlavoq. Uagut suliaq marloqiusamik passupparput, tassalu inatsisitigut taanna suliassaq uagut akueqataaffiginngisarput. Politikkikkut anguniagaqarluta sulivugut, tassanilu USA illuatungeralugu Danmarki nunarpullu ataatsimoorlutik suliamut illuatungerisatsinnut isumaqatigiinniarpugut, taamaattumik qularnanngitsumik inatsisitigut aalajangiisoqarpat qularnaallippat ingerlariaqqittoqarnissaa taanna paasinarsissooq piffissami qanittumi. Vittus Qujaukitsoq, erniinnannguaq sammisaq alla pillugu uterfigeqqissavatsigit. Taavalu qulequtarisatsinnut. Tuluit Nunaat EU-miit ilaasortaajunnaassaaq. Innuttaasut ippassaq taasitinneqarmata tamanna paasinarsivoq. Nunatsinnullu tamanna aalajangerneq kinguneqartussaassaaq. Unnuaq naallugu taasinerit kisinneqareerneranni kiisamiinernera paasineqarpoq. The total number of votes cast in favour of Remain. Ilaasortaaginnarnissamut taasisimasut katillugit 16 141 241-upput. The total number of votes cast in favour of Leave. ilaasortaajunnaarnissamut taasisimasut katillugit 17 410 742-upput. Unnoqqaakkulli ilaasortaajunnaarumasup nuannaartilereersimapput. So the results at Sunderland. Sunderlandimi inernerit ajunngilluinnarput. Ilaasortaajunnaarnissamillu kissaateqartut Sunderlandimi amerlangaatsiarput, 20 procentimillu ajugaavugut. Nunatsinnili nalunaaqutaq unnuakkut ataatsip tungaanut taasisut nalingilluinnarput. EU-miilli ilaasortaajunnaarumasup amerlanerussuteqartut ersarissilerpoq. I hope this victory Neriuppunga ajugaagatta suliniut ingerlanerulersimasoq unitsinneqassasoq. Taamatullu Europa nunanik nammineertunik naalagaaffilik ornissagipput. Premierministerilu David Cameron ullaanngullartoq tunuarniuteqarluni nalunaarpoq. I will do everything I can as Prime Minister. Premierministeritut pissutsit patajaannerulernissaat anguniarlugu sapaatip akunneri qaammatillu tulliuttut sutigut tamatigut sulissaanga. Nunalli anguniagaanut tullernut siuttuussallunga tulluartuunngilanga. Vittus Qujaukitsoq, tassa una sooruna una taasineq nunatsinnut pingaaruteqartoq? Tassa naluneqanngitsutut nunarput aalisakkanik annertuumik nunanut allanut tuniniaasarnermigut aningaasat isertittakkagut tassuuna annertoorujussuit isaatinneqarput taamaasillunilu tuluit nunaata EU-miit ilaasortaajunnaarnissaa sunniutilerujussuusinnaavoq nunatsinnut tuluit nunaat EU-mi nunat aalisakkanik tunisiffigisartakkatta annerpaat tullerimmassuk. Taamaattumik tuluit nunaat niuerfittut annertuvoq aamma nunatsinnut aningaasanut sunniutilerujussuulluni, taamaattumik pissanganartorujussuarmik taanna tuluit nunaata inissisimalernera niuernikkut allarpassuartigullu nunatsinnut kalluisussaavoq. Qanorsuaq kalluitigissava? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq tuluit nunaata EU-miit ilaasortaajunnaarnissaa imaasiallaannaq pinavianngilaq naluneqanngitsutut tuluit nunaanni nutaanik naalakkersuisortaartussaavoq qinersisoqareernerata kingorna. Taannalu aatsaat pereerpat qularnanngitsumik qanoq tuluit nunaata EU-minngaanniit aniniarnissaa taanna isumaqatiginniutigalugu aallartittussaavoq, taavalu isumaqatiginniarnerit sivisusinnaallutik, taamaattumik pissutsit allanngornissaannut alloriarneq taanna ukiut marluk immaqa pingasut tikissinnaammassuk oqaatigiuminaappoq qanoq sukkatigisumik allanngortoqarnissaa, kisianni sillimaffissagut taavalu upalungaarsimaffissagut maannakkumiit piareersarlugit aallartereerpagut. Tuluit nunaannut nunarput niuinnarnissaa anguniarlugu qanoq iliorniarpisi? Tassa siullermik qimerloortariaqarparput nunatta tuluit nunaatalu siunissami niuernikkut killilersugaanngitsumik isumaqatigiissuteqarfigineqarsinnaanera, taannalu angussagutsigu tassa tuluit nunaannut attaveqaatit aamma pitsanngorsaaffigissariaqarpugut. Taassumalu saniatigut aamma tuluit nunaata EU-mi ilaasortaasimanermi malitsigisaanik qanoq atugassaqartitaanissaa aamma soorunami aalajangeeqataasorujussuussaaq minnerunngitsumik nunani sanilerisatsinnut qanitanut qanoq niuernikkut aamma isumaqatigiissuteqarniarnera taanna pissanganartorujussuusussaalluni sunniuteqarsinnaammat aamma nunatta inissisimaffianut. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaarfigigatsigut. Qujan. Pinerlussimasunik isumiinnittoqarfimmi pisortaq Hans Jørgen Engbo utoqqalinersiuteqalerluni juulip aallaqqaataani suliunnaarpat politikkikkut nuimmasumit taarserneqassaaq. Tassami Inuit Ataqatigiinni ilaasortaasimasoq piffissalli kingulliup ingerlanerani attaviitsutut Inatsisartuni ilaasortaasimasoq Naaja Nathanielsen politikkimik suliaqarunnaarluni nunatsinni pinerlussimasunik isumiinnittoqarfimmi pisortatut atorfinittussanngorpoq. Naaja Nathanielsen pinerlussimasunik isumiinnittoqarfimmi pisortap issiavianut aggustip aallaqqaataani inissaaq. Nunatsinni uranisiortoqassanersoq pillugu innuttaasut taasinneqartariaqarput. Nunatsinni innuttaasut isumasiorneqarmata amerlanerussuteqarluartut taamak isummerput. Ullumi aqqusinermi naapitagut aamma taamak isumaqarput. Uranisiortoqassanersoq pillugu innuttaasut taasisariaqartut ullumi aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Ja, innuttaasut taasitinneqartariaqarput. Isumaga aamma tusarniarneqartariaqarpoq. Inuiaqatigiinni taasitissinneqarnissaa pingaartutut isigivara. Uanga isumaqarpunga taasititsisaqartariaqartoq. Pinngortitaq pillugu suliniaqatigiiffik Verdensnaturfonden suliakkiisoralugu HS Analyse innuttaasunik isumasiuisimavoq. Nunatsinni innuttaasut 62 procentii taasititsisoqartariaqartoq isumaqarput, 38 procentillu tamanna pisariaqarsorinagu. Isumasiuinermilu aamma uranisiortoqarnissaanik isumaqataasut amerlanerullutik, tassa 54 procentiugamik akerliusullu 46 procentiusut erserluni. Uranisiortoqarnissaa ajorinngikkaluarpara, innuttaasut taasitinneqarnissaat kissaatigivara. Pissutigalugu nunatta ingerlariaqqinnissaanut. Aammali nalornisoqarpoq. Uanga isumanni aapeernanga naammaginngilanga. Taasititsisoqartariaqarneralu avaqqunneqarsinnaasorineqanngilaq. Ikioqatigiikkut aatsaat taakku soorunalimi aporfissaqarpassuit taakku qaangerneqarsinnaapput. Soorunalimi taasitissinneqarnissaa pingaarutigeqarpoq. Isummat assigiinngitsut ila saqqummiinnavittarami, taava tassani immaqa taasititsisaqartuuppat aamma paasisinnaasagaluarparput inuiaqatigiit qanoq inissisimanersut naaggaartut angertullu. Nunatsinni innuttaasut isumaannik misissuinermi inuit 722 apersorneqarlutik peqataasimapput. Taava isiginnaartartut ilisarilluarsinnaassavaatsit ilumi aallakaatitsinermi ingerlatsisoq Hans Juku Noasen tamassa. Oi. Unnugu ilu naggataamik aallakaatinneqassaaq. Aallakaatitsineq allaanerusumik ingerlassava? Naamik, imatut allaanerussuteqarnavianngilaq, pisarnertut ingerlassaagut, isummissortitsissaagut. Kisianni una allaassutigissagaa tassa imaattoq akissarsiassartai amerlanerujussuugamik, tassa 5.000-iminngaanniit 25.000 kronimut ikaarsaassagatta. Taanna pissanganaqutaavugut tassani allaanerussutaallunilu. Isiginnaartartunit nuannarineqartarluarsimassaqaasi. Ilissili ilu qanoq nalilerusuppisiuk? Ataatsimik isigalugu ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Kisianni unamminarsimavoq, unammillernarsimavoq uagutsinnut peqataasussarsiortarneq, tassa pulaartussanik, killissaatigalugu ilaanni pissarsiniarsarisarpugut unammisussanik. Taanna ajornakusoortorujussuusimavoq. Tupaallaatigilaarparput aamma soorunami aaqqissuussisartutut taannartaa, ila aningaasat amerlangaatsiartut eqqugassaasarput ajugaasussanut, taanna immaqa naammassimanngilaq, naluara. Imaassinnaavoq aamma inuiaqatigiit fjernsynikkoornissamut suli qanoq nangaasartut taamatut kiinarnissamut. Naluara suna peqqutaasimanersoq. Yes. Tassa unnugu ilu naggataarpat suna tulliussava? Tassa imatut massakkut oqaaseqarsinnaanngilanga suli, naluarput pilersaarutigut akuerisaasimanersut, kisianni nuannersunik suliassaqarpugut pissanganalaartunik ukiamut aallarteqqikkutta. Hans Juku Noasen, qujanaq. Qujanaq. Piffissaqarfigit. Taavalu aqagumut silamik ilimasaarut tikiinnaqaarput. Qaanaamiit Aasiaat tungaanut nuissertassaaq sumiiffiillu ilaanni siallinngikkuni imaliliortassalluni. Ualineranili sumiiffinni ilaanni seqinnissaaq. Pingasut qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qaanaap nalaani nillernerussalluni. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuianngikkuni pujussaaq sumiiffiillu ilaanni siallertassalluni. Ullulli naanerani Kujataani seqinnillatsiassaaq kippasimmillu suffarissalluni. Pingasut 12-illu akornanni kiassangatinneqarpoq Kujataata nalaani kiannerussalluni. Tasiilami nuiassaaq siallertarlunilu, tallimat missaanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini nuissertassaaq seqinnillatsiartassallunilu aammali putsilersinnaasassalluni. Ataatsip sisamallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput Ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ulloq naalluarisiuk ajunnginniarisilu.